Anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vāsaṃ vaṇṇeyya, maraṇā iva samātapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attupanāyikaṃ ārāmiyāya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena sammukāyamano asammukāyamano āpanno visuddhiveko evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ avoso, jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra adhimānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uddisā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā pajito na labhati bhikkhusatesaṃ saṃvāsaṃ, yathāpure tathāpacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: Kā suddhā parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kā suddhā parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kā suddhā parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesaṃ dhammā uddisā āgacchanti. Sañcetanakā sukkavisaṭi, yatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu atiṇṇo vippamuttarena kenaci tena manodhammenaṃ atiṃ kāyasaṃ sakkhaṃ samāpajjeyya, hatthaggāhaṃ vā paṇigāhaṃ vā aññatarassavā aññatarassavā aṅgassa parāmasanaṃ saṅghādi